Le premier sentiment que connut Aliénor, reine des cours lumineuses du royaume de lumière, fut le froid. Pas la gelée douce de ces jardins provençaux, mais une morsure calculée, cruelle, qui s'enfonçait jusqu'aux os. Des menottes de fer mêlées de sorbiers cerclaient ses poignets, enchantés pour brûler le sang des fées. On l'avait suspendu au plafond de la grande salle du trône comme un lustre de chair et de soie. Sa salle du trône. Plus à elle. Une glace noire rampait en arabesque sur les murs jadis dorés du château de Vaux-le-Vicomte réenchanté, avalant les fresques d'été dans une nuit sans fin. Les roses éternelles qui fleurissaient depuis 9 siècles se flétrirent en cendres dès que son ombre franchit le seuil. Il entra dans la lumière des torchères. La cour qui s'agenouillait autrefois devant elle se tut. Grand, oui, elle se rappelait avoir choisi l'enfant pour la carrure qu'il porterait un jour. Beau, oui, elle avait chanté la lumière des étoiles dans ses os à chaque solstice pour le garantir. Mais rien ne l'avait préparé à voir la ruine si bien portée sur lui. Cheveux d'encre répandus, plus longs que lorsqu'elle les tressait enfant. Peau pâle comme lune sur neige normande. Et les yeux, autrefois noisettes douces d'un garçon humain, désormais argent glacial de la couronne des ombres qu'il portait inclinée, moqueuse, sur le front. Corentin. Son prince volé. Son échec parfait. Il s'arrêta sous elle, ses bottes faisant craquer les pétales gelés de sa cour déchue. Le silence hurlait. « Regardez-moi » dit-il d'une voix basse, presque tendre. Aliénor releva le menton. Du sang séché collait au coin de ses lèvres là où les gardes l'avaient frappé. Elle goûtait le fer et l'orgueil. « Je vous regarde, mon garçon, » répondit-elle, laissant ses 9 siècles résonner dans chaque syllabe. « Et je regrette de ne pas vous avoir noyé la nuit où je vous ai pris. » Un éclair, quelque chose de brut et d'ancien, traversa son visage. Puis se fut scellé derrière l'hiver. « Vous avez fait bien pire que me laisser vivre, mère. » Le mot « mère » dégoulinait de venin. « Vous m'avez appris ce que l'amour a le goût quand on vous le fait avaler de force. » Il leva une main. Les chaînes obéirent comme si elles étaient de son corps, la descendant lentement jusqu'à ce que ses pieds nus touchent l'estrade, jusqu'à ce qu'elle se tienne à un souffle du monstre qu'elle avait sculpté d'un enfant humain hurlant. De près, le lien la frappa comme un tambour de guerre. Il avait toujours été là, un fil qu'elle avait tissé la nuit où elle avait remplacé l'enfant mortel par un changelin et emporté le vrai par la porte de lune. Elle avait voulu qu'il la liât à jamais, doux comme le lierre, indestructible comme le destin. Il avait poussé des dents. Elle le sentait maintenant, sa rage se déversait dans ses veines comme du verre fondu, son chagrin plus froid que les chaînes, et sous les deux, quelque chose de plus sombre qui faisait fléchir ses genoux. Désir. Le sien. Le sien à lui. Impossible de dire où l'un finissait et l'autre commençait. Corentin se pencha jusqu'à ce que ses lèvres effleurent le pavillon de son oreille. Ses mots suivants furent assez doux pour passer pour un secret d'amant. « Bienvenue chez vous, ma reine. » Il claqua des doigts. Les menottes tombèrent avec fracas sur le marbre. Avant qu'elle puisse invoquer la moindre étincelle de feu lumineux, des ombres jaillirent du sol, s'enroulant autour de ses poignets plus douces que la soie, plus cruelles que l'acier. Elles la tirèrent en avant, passant devant les courtisans agenouillés qui n'osaient lever les yeux, le long du corridor jadis baigné de soleil provençal. Les ombres la portaient comme une mariée vers son bûcher. Derrière elle, Corentin suivait à distance, ses pas résonnant lents et délibérés. À chaque pas, le lien se resserrait. À chaque pas, elle se souvenait de la première fois où elle l'avait tenu, minuscule, furieux, mortel, déjà luttant contre la magie qui voulait le refaire éternel. Elle lui avait murmuré alors, le berçant sous un ciel d'étoiles étrangères, « Un jour tu m'aimeras plus que la liberté. » Elle s'était trompée. Il allait la faire l'aimer plus que la vie. Et il avait 20 années perdues à lui faire payer. On l'amena jusqu'à la plus haute tour du château de Vaux-le-Vicomte, celle qu'elle avait interdite à quiconque depuis 2 siècles. La tour des miroirs, autrefois son sanctuaire de glamour et de secret, n'était plus qu'une carcasse. Tous les panneaux d'argent avaient été brisés, il ne restait que des dents de verre acérées qui saignaient la lune sur le marbre. Corentin n'entra pas avec elle. Les ombres la déposèrent au centre de la salle en ruine et se dissipèrent, scellant la porte bardée de fer avec un bruit de cercueil qui se referme. Le silence lui écrasa les tympans. Aliénor tourna lentement sur elle-même. Son souffle formait des nuages.
Le givre fleurissait là où ses pieds nus touchaient le sol. Elle portait encore la robe de cérémonie en soie dorée qu'elle avait le jour où son armée avait forcé les barrières, déchirée à l'épaule, tachée de sang et de cendres. La couronne de roses d'été s'était depuis longtemps changée en épines qui lui piquaient le cuir chevelu. Elle était seule. Du moins le croyait-elle. Un frôlement derrière elle. Elle pivota. Rien. Seulement des éclats de miroir qui capturaient des fragments de son visage, sans reine brisée la regardait, les yeux fous, les lèvres ouvertes de rage et de peur. Elle détestait d'avoir l'air effrayée. Montrez-vous, lâche, souffla-t-elle. Les miroirs répondirent de sa propre voix, 1000 fois superposée, comme un cœur de fantôme. Lâche. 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 Puis la température chuta si violemment que ses poumons brûlèrent. Corentin sortit d'un miroir qui n'existait pas une seconde plus tôt, comme si le verre l'avait enfanté entier. Il ne portait plus d'armure, seulement une tunique sans manches de velours noir qui dévoilait la colonne pâle de sa gorge et le lacis compliqué de cicatrices sur ses bras, les runes qu'elle avait gravées dans sa peau à 19 ans, lorsqu'il avait choisi lui-même de les recevoir pour prouver qu'il était prêt à régner à ses côtés. Il les avait gardées. Transformées en armes. Vous avez toujours aimé le public, murmura-t-il en inclinant la tête vers les reflets fracassés. Même quand le seul témoin, c'est vous-même. Aliénor redressa la colonne. Venez vous vanter, petit prince? Je viens vous regarder vous souvenir. Il leva une main. Les éclats obéirent, tourbillonnant comme une neige mortelle avant de se remettre en place. En quelques instants la tour fut entière à nouveau, chaque miroir impeccable, impitoyable. Et dans chacun d'eux, la même scène. Un jeune homme de 19 ans, agenouillé dans cette même salle, les larmes traçant des sillons dans la suie de ses joues tandis qu'elle posait sur son front une couronne d'épines d'argent pour sceller leur pacte. Un jeune homme de 21 ans, criant quand elle lui fit boire la lumière des étoiles pour prolonger sa vie. Un jeune homme de 23 ans, debout en silence tandis qu'elle embrassait un autre devant lui, juste pour lui prouver que le lien ne le laisserait jamais détourner les yeux. L'estomac d'Aliénor se retourna. « Arrêtez, dit-elle, la voix qui se brisait comme du givre fin. Corentin s'approcha. Les miroirs le multiplièrent jusqu'à ce que la salle soit pleine de rois aux yeux d'argent, chacun plus impitoyable que le précédent. Vous vouliez la perfection, souffla-t-il. Je vous l'ai donnée. Regardez. Il claqua des doigts. Les reflets changèrent. Elle se vit à travers ses yeux, à travers 20 ans de souvenirs. La première fois où il l'avait appelée mère et l'avait vraiment pensé. La nuit où elle l'avait laissé dormir contre elle parce que les cauchemars du monde humain le hantaient encore. Le solstice de ses 25 ans où elle avait dansé avec lui sous la lune, sa main sur son torse sentant son cœur s'emballer, et avait murmuré, « Bientôt, mon amour. Bientôt tu seras mien de toutes les façons. » Elle avait voulu que ce soit de la tendresse. Il l'avait entendu comme une sentence. Les genoux d'Aliénor fléchirent. Elle se rattrapa à un miroir, la paume s'ouvrant sur le tranchant. Le sang barbouilla le verre. Corentin fut là en un instant, attrapant son poignet avant qu'elle ne se retire. Son pouce appuya directement sur la coupure, forçant le sang à perler entre eux. Le lien s'embrasa, blanc et brûlant. Elle sentit sa faim comme un coup physique, pas pour la chair, mais pour la vérité. Pour l'instant où elle admettrait enfin ce qu'elle avait fait. Dites-le, souffla-t-il contre sa paume ensanglantée. Dites ce que j'étais pour vous. Aliénor tenta de se dégager. Il serra plus fort. Un outil, cracha-t-elle. Un beau jouet que j'ai cultivé dans mon jardin. Son étreinte devint douloureuse. Les miroirs vacillèrent, montrant à nouveau le jeune homme, plus âgé, debout au chevet d'Aliénor la nuit où elle prit un nouvel amant, les yeux brûlants de trahison tandis qu'elle riait et lui disait que la jalousie était indigne de lui. Menteuse, murmura-t-il. Puis, si doucement que cela la déchira vive, il porta sa main sanglante à sa bouche et referma la blessure d'un coup de langue. Le contact la brûla. Un gémissement lui échappa avant qu'elle puisse l'arrêter. Les pupilles de Corentin se dilatèrent, l'argent avalé par le noir. Pendant un battement suspendu, la tour ne contint plus que leur respiration rauque et le grondement bas, animal, du lien qui réclamait davantage. Il la relâcha si brusquement qu'elle chancela. Dormez bien,
ma reine, dit-il, la voix rauque comme du verre brisé. Demain commencent les leçons que vous avez oublié de m'enseigner. Il recula dans le plus grand miroir et disparut. La porte se déverrouilla avec un claquement creux. Aliénor s'effondra sur le sol couvert de givre parmi 1000 reflets d'elle-même tremblante, saignant, absolument impénitente. Et quelque part au fond du palais, quelque chose qui avait autrefois été un garçon humain effrayé sourit avec trop de dents. Demain, avait-il dit. Elle commençait à comprendre la monnaie dans laquelle il comptait la faire payer. À la 7e nuit de sa captivité, le palais organisa un banquet. Aliénor fut tirée de la tour des miroirs par des gardes des ombres silencieux dont les casques à andouiller projetaient des ombres squelettiques. On l'habilla d'une robe de soie noire comme la nuit, le dos nu jusqu'à la colonne, brodée de constellations qui bougeaient lentement sur sa peau comme des étoiles vivantes. Pas de bijoux. Pas de couronne. Seulement un collier de fer noir, fin comme un ruban d'amant, lourd comme une chaîne. La grande salle était devenue une cathédrale d'hiver. Des lustres de glace laissaient pleuvoir une lumière d'étoiles gelées. Les tables ployaient sous des plateaux de civets de lièvre aux érelles, des pâtés de sanglier, des coupes de cristal remplies d'un vin si vieux qu'il semblait noir et pulsait doucement. Toute la cour des ombres emplissait les bancs, corrigans, dames blanches, chevaliers aux yeux de braise, tous observant l'estrade avec une patience de prédateur. Corentin trônait sur l'ancien siège d'Aliénor. Il portait ce soir la couronne d'épines gelées des ombres, posée bas sur le front. Velours noir et mailles d'argent moulaient la largeur de ses épaules. Un pied botté reposait sur le marchepied où ses propres pieds avaient autrefois commandé l'obéissance. Quand on la poussa en avant, la salle tomba dans un silence si parfait qu'elle entendit le crissement du givre sur sa propre respiration. Corentin ne se leva pas. Il tendit seulement une main gantée, paume ouverte, en une parodie d'invitation courtoise. « Dansez avec moi, mère. » Le mot « mère » traversa la salle comme une lame tirée du fourreau. Aliénor releva le menton. « Je ne danse pas pour les usurpateurs. » Son sourire fut lent, magnifique, terrible. « Alors marchez, dit-il, ou laissez-vous traîner. » Le collier à sa gorge se resserra, juste assez pour lui rappeler qui tenait la laisse. L'orgueil brûla plus fort que la honte. Elle marcha. Chaque pas vers l'estrade ressemblait à traverser un champ de bataille pieds nus. Lorsqu'elle l'atteignit, Corentin se leva d'un seul mouvement fluide. Il la dominait désormais, elle se souvenait du temps où sa tête atteignait à peine sa ceinture. Sa main engloutit la sienne. Une musique commença, sans musicien. C'était le bruit des glaciers qui vèlent, du vent hurlant dans les forêts mortes de Bretagne, du premier sanglot d'un garçon brisé résonnant à travers les siècles. Il l'entraîna dans le premier tour. La salle devint floue. Le lien se réveilla en rugissant, la noyant de ses souvenirs à lui, la même danse, mais inversée, elle qui menait, lui qui suivait, son rire chaud contre son oreille tandis qu'elle lui apprenait les pas de la cour lumineuse. Il trébuchait alors, rougissait quand elle embrassait sa joue en récompense. À présent, son corps bougeait comme une menace drapée de soie. Vous disiez toujours qu'une reine ne doit jamais montrer de faiblesse, murmura-t-il en la faisant tourner jusqu'à ce que son dos heurte son torse. Un bras barra sa taille, doigts écartés juste sous ses côtes. Dites-moi, Aliénor, votre cœur bat-il encore calmement quand je fais cela? Son pouce effleura la courbe inférieure de son sein à travers la soie, délibéré, fugace. Son pouls la trahit aussitôt. Le lien chanta de satisfaction sombre. Elle tenta de s'écarter. Il lui accorda un demi-pas avant de la ramener plus près. Regardez-les, souffla-t-il contre sa tempe. Chaque créature dans cette salle arracherait son propre cœur si je le demandais. Ils me craignent. Ils m'adorent. Et vous, vous m'avez créé. Ses lèvres frôlèrent le lobe de son oreille. Aimez-vous votre œuvre? La voix d'Aliénor sortit plus stable qu'elle ne l'était. J'ai créé un roi. Je peux encore le défaire. Il rit, grave et velouté, la fit tourner et la ramena si brutalement que le monde bascula. Quand il se redressa, elle était plaquée contre lui de tout son long, sa cuisse glissait entre les siennes, une main dans ses cheveux pour lui renverser la tête en arrière. Le collier brûlait d'un feu froid contre sa peau. Attention, dit-il, les yeux brillants. Les menaces sonnent comme des préliminaires quand vous les prononcez essoufflés. La musique s'arrêta net, comme tranchée.
Corentin la relâcha si soudainement qu'elle vacilla. Il retourna s'asseoir avec une arrogance paresseuse et désigna le siège à sa droite, plus petit, taillé dans un bois plus sombre, manifestement neuf. « Asseyez-vous. » Aliénor resta debout. Il attendit. La cour attendit. Enfin, parce que refuser lui aurait donné le plaisir de la forcer, elle s'assit. On apporta les plats. Elle n'y toucha pas. Corentin but dans sa coupe, puis la porta aux lèvres d'Aliénor. « Buvez. » Elle détourna le visage. Il saisit son menton, le pouce pressant le coin de sa bouche jusqu'à ce qu'elle ouvre les lèvres. Le liquide était chaud, métallique, vivant. Du vin vieux de marque de Bretagne mêlé de lumière d'étoiles et de quelque chose d'ancestral. Une seule gorgée et la chaleur explosa dans ses veines, descendit se nicher bas dans son ventre. Le lien s'embrasa si violemment que sa vision blanchit un instant. Quand elle revint à elle, Corentin la regardait avec une faim nue. « Dites-leur, » souffla Théil, « ce que vous m'avez dit la nuit où vous m'avez emmené ici pour la première fois. » La langue d'Aliénor était lourde. « Je ne le ferai pas. » Il se pencha jusqu'à ce que leurs fronts se touchent presque, jusqu'à ce que la salle entière aurait aussi bien pu être vide. « Dites-leur, Aliénor, ou je leur montrerai le souvenir moi-même, et je vous promets que vous n'apprécierez pas ma version. » Sa voix sortit comme un fil. « Je vous ai dit, que vous étiez né pour être mien. Que les étoiles elles-mêmes l'avaient écrit. Qu'un jour vous vous agenouilleriez à mes pieds et me remercieriez de vous avoir volé. » Silence. Puis Corentin sourit, lent et sauvage, et leva sa coupe vers la cour. « À Aliénor des cours lumineuses, » tonna Théil comme un glas, qui m'a appris que l'amour peut être une lame, et qu'une lame peut être amour. La salle explosa en acclamations qui goûtaient l'hiver et le deuil. Il but longuement, puis porta de nouveau la coupe aux lèvres d'Aliénor. Cette fois elle but. Parce que certaines guerres sont perdues dès l'instant où l'on n'est plus sûr de quel côté l'on combat vraiment.